Heddiw yma, dyn ni am symud o gwmpas chydig bach mwy. Mae cerddoriaeth bywiog yn help wrth gwneud yr ymarferion yma. A falle bod nhw'n edrych yn syml i ddechrau. Na gyd dwi'n mynd i wneud ydy symud yn hywal o gwmpas, ond ydych chi'n gweld bod y penelyn yn symud. Mae gennych chi gymylau yn y penelyn sydd yn helpu chi troi y llaw drosodd ac i lawr. Felly fan hyn dwi'n defnyddio hwn. A dwi'n symud ymhwysa o un goes i'r llall. Ac wrth gwrs, fel dwi'n cnesu fyny, mi fedra i symud o gwmpas yn hips. A mae hyn yn golygu bod fi hefyd yn symud yr cefn, asgwrn y cefn wrth i fi symud o gwmpas. Ac yna dwi am newid i'r ochr arall. A mae o'n gwneud byd o les i chi newid y braich neu newid yr ochr, a sa chi'n synnu faint o bobl dwi'n gweithio hefo sydd yn medru gweithio un ochr, ond pan mae o'n dŵad i'r ochr arall, maen nhw rhyw fath o robot, ddim yn medru symud o gwbl, nes bod y negeseuon yn mynd o'r ymennydd ac yn cyrraedd y lle iawn. Rownd a rownd. A fel dwi'n symud, dwi am gwneud y symudiad yn fwy. A rwan, fydwch chi weld, mod yn ysgwyddi rwan yn gweithio lot fwy. Dwi'n trosglwyddo mhwysa o un goes i'r llall. Dwi yn symud yn hips yr un pryd, ac yna dwi am newid cyfeiriad. A gan bo fi'n gorfod siarad efo chi hefyd, dwi'n teimlo'n nghalon ar ysgyfaint yn gorfod gweithio lot galetach na be fyswn i'n gorfod wneud tan i'n eistedd i lawr. Os na fedrwch chi sefyll, mi fedrwch chi wneud union yr un symudiad hefo'r tywal yn symud y braich rownd a rownd wrth eistedd. Yr unig peth sydd yn anodd ydy symud eich pen ôl achos mae o'n glwm i'r gadar. Da iawn. Ac yna gafal ar y tywal. Dwi dal yn symud yng nghorff o un ochr i'r llall, a sbiwch beth dwi'n neud efo'r tywal. Dwi'n dechrau efo symudiad bach fel hyn. Mi fedrwch chi weld bod o'n mreichiau yn dyn wrth ymyl yng nghorff, a fel dwi'n teimlo bo fi isio codi mraich i fyny yn uwch, a dwi'n ystwytho rwan yr ysgwydd. A mi fedra i wneud o'n bach, ac yna mi fedra i wneud o chydig bach fwy, neu mi fyswn i'n medru wneud o yn symudiad llawn, rhyw fath a cylch. Unwaith dwi'n ymestyn ymreichiad dros ym mhen, wel, mae'r galon yn gorfod gweithio lot galetach achos mae o'n gorfod pwmpio gwaed i fyny'r allt at y mysa fi. Ac yna dwi'n newid cyfeiriad. Reit drosodd. Symud dros ym mhen, neu mi fedra i wneud y symudiad yn fach. Wrth gwrs, mae fyny pa fath o corff sydd gynnoch chi. Ac i fyny, dros eich pen os fedrwch chi. Da iawn. Ac yna, ochr, ochr, ochr. Ac yna dwi'n mynd i rowlio'n hywal i mewn i fath o pel. Rownd â hi, ac yna dwi'n mynd i symud o, ymlaen ac yn ôl. Wrth gwrs, fel dwi'n gwneud cylch o gwmpas yng nghorffi, dwi dal yn symud ymhwysa o un goes i'r llall. So mae o'n gwneud o'n ymarfer lot fwy anodd yn tydi. Ac os ydych chi'n fyr o wynt, dych chi'n gorfod symud cyn gymaint a beth dwi'n wneud. Ond mae o'n eitha braf tydi. Cael symud allan o'r gadar, os fedrwn ni. Wedyn dwi wedi symud y tywal rownd yng nghefn mewn rhyw fath o figure 8. Rhif 8. Reit o gwmpas y corff, tu ôl i'r cefn, rownd y gwddw, ac yna, newid cyfeiriad. Woohoo! So, da ni'n gweithio un ochr o'r ymennydd, ac yna switcho i'r ochr arall hefyd. Dych chi'n gweld, mae'n mynd tu ôl i'n nghefn, tu ôl i'n gwddw, ac i lawr, tu ôl, ymlaen, tu ôl, ymlaen, tu ôl, ac ymlaen, ac eto. Da iawn, ac yna dal i ystwytho. Sgwni os fedrwch chi pasio'r tywal o dan y goes ac o dan y goes. So dwi'n gorfod plygu mhenelyn, dwi'n gorfod plygu'n hips, dwi'n gorfod ymestyn yng nghefn, fel dwi'n pasio y tywal o un ochr i'r llall. Ac os dwi eisiau gwneud o'n fwy, ylwch, dros ym mhen, o dan yng nghoes, dros ym mhen, o dan yng nghoes, ac ymlacio. Ac yna dwi'n mynd i roi'r tywal i lawr, anadlu mewn, ac allan. Ac eto, anadlu mewn, ac allan, ac yna gorffan hefo cylch droi
y hips. A gobeithio ydych chi wedi mwynhau symud chydig bach fwy hefo fi heddiw 'ma. Hwyl!